viluit mihi repente omnis vana spes et immortalitatem sapientiae concupiscebam estu cordis incredibili et surgere ceperam ut ad te redirem Dilectissimi sodale, salve et benevenistis ad litteras Christianas, o cursum vestrum felicissimum messe, spero, Odie eamus recta via ad argumentum nostrum. Loquemur de prima conversione Sancti Augustini. Certi, Augustinus conversus est ad fidem Christi ad Christianam religionem. Sed antequam converteretur ad religionem Christianam aliam abuit conversione. Quae fuit ec conversio? Augustinus narrat nobis in confessionibus suis in libro tertio se cum est iuvenis uh, unde viginti annorum cum est cartagine et illic litteris operandaret et sequeretur cursum artis rhetorice opus fuit ei et omnibus discipulis condiscipulis suis comparare comparare librum ciceronis emere librum qui pertinebat ad uh, illum cursum, pertinebat ad illa studia. Et liber Ciceronis erat Hortensius, cui dolor odie, uh, in iuria temporis, interiit, ergo non possumus eum librum leggere, set Augustinus eum leggere debebat. Et comparavit illum librum, et cepit eum evolvere. Et bene, eamus ad ipsa verba Augustini, quae optime nobis narat quid factum sit. Ego imbecilla tunc aetate discebam libros eloquentiae in qua eminere cupiebam fine damnabili et ventoso per gaudia vanitatis humanae et usitato iam discendi ordine per veneram in librum cuius dam ciceronis cuius linguam fere omnes mirantur aspectus non ita. Ergo pertinebat ad cursum ad ordinem studiorum usitato iam discendi ordine per veneram in librum cuiusdam Ciceronis. Et Augustinus dicit se eo tempore pravum affectum abere. Bene. Ille literis operandabat liperis incumbebat, sed fine damnabili et ventoso per gaudia vanitatis umane. Ergo, litera petebat superbie causa. Sed, quodam die invenit illum librum, librum Ciceronis, et pergit Augustinus. In librum cuiusdam Ciceronis dicebat, cuius linguam fere omnes mirantur, pectus non ita. Ergo omnes, omnes uh, omines artis rhetorice studiosi mirabantur et etiam odie mirantur Ciceronis sermonem, sed non pectus. Et Augustinus bene loquitur de uh, estimazione Ciceronis uh, suo tempore. Ed einde dicit, sed liber ille ipsius exhortationem continet ad philosophiam et vocator Hortensius. Bene, ergo Hortensius est liber in quo est sermo vel exhortatio ad philosophia. Ergo, au, ergo Augustinus querebat scriptorem facundum, fecundum autem invenit philosophum. Ille vero liber mutavit affectum meum, et ad te ipsum, Domine, mutavit preces meas, et vota ac desideria mea fec Italia. Ergo Augustinus nobis exponit qualis eset animus suus cum legeret Ciceronis Hortensium, comodo affectus suus mutari cepit. Viluit mici repente omnis vana spes, et immortalitatem sapientie concupiscebam estu cordis incredibili, et surgere ceperam ut ad terre direm. Ergo, Augustinus non curabat immortalitatem sapientie, non curabat veritatem inquisitionem veritatis, putabat beatitudine messe in rebus dicamus materialibus, ergo non curabat talia, sed cum te Ciceronem omnia mutata sunt quia in veniti lic dicamus aliquid maiori sponderis aliquid maioris momenti non apportet iam querere gloriam uh, ob superbiam sed necesse est inquirere veritatem et ile dicit est tu cordis incredibili concupiscebam immortalitatem sapientiae ergo Augustinus Paulati ex arte rhetorica animum suum flectere cepit ad philosophiam et ex sententia pulcherrima legitur et surgere ceperam ut ad te redire ergo augustinus ipse dicit surgere ceperam ut ad te redire ergo est prima conversio quia mutavit animum suum ec lexio Ciceronis. Ut rediret ad Deum. Ec est ergo prima conversio sancti Augustini, quasi preparatio ad secundam conversionem. Non loquar odi de secunda conversione, spero me posse hoc facere postea, sed iam videmus i Augustinum abere animum uh, dispositum ad veritatem capesendam ergo gratias vobis ago qui ad hoc me sive spectatis sive auditis et spero vos brevi rursus revisere valete